Maluk sira, iha diskusaun proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, husi deputadu Parlamentu Nasionál, husi bankada governu, no mós bankada opozisaun sira, aprezenta proposta adisionál kuaze 80 resin. Tuirmai atu hatene kona-ba objetivu husi proposta adisionál sira-ne'e, ha'u sei halo entrevista ho Prezidente Komisaun C Parlamentu Nasionál. Di'ak, ba tinan OJE 2026, proposta kuaze 80 e tal propostas. Barak liu mós sira husu atu foti osan husi fundu kontinjénsia ne'ebé maka tuir ami-nia haree katak ne'e labele tanba orsamentu ne'ebé mak koloka ba fundu kontinjénsia ho totál 45 milhões ne'e, tuir lei labele aas liu 5%, labele ki'ikoan liu 2%, i orsamentu ida 45 ne'e, ita to'o tiha ona 2%, entaun se ita hatun tan, entaun ne'e ita viola lei. Segundu, proposta barak mós ita foti husi 5 milhões, ne'ebé maka ita tau hela ba lei pensaun eis-titulares i lei pensaun vitalísia, ne'ebé mak ita-boot sira hatene foin daudaun setembru, Parlamentu aprova ona atu retira hotu kedas orsamentu ba lei pensaun vitalísia, maibé 5 milhões ne'e sei iha hela dotasaun todo governu tau hela ne'ebá. Entaun ami, liuliu bankada governu maka hasai osan, halo proposta hasai 5 milhões husi 5 milhões ne'e para atu tau fali fali ba área produtivu sira seluk, hanesan agrikultura, turizmu, saúde balu, entaun hasai husi ida-ne'e. I restu ita halo de'it hanesan muda de'it husi karik nia koloka sala tiha husi bens de servisu, ba fali transferénsia, ida-ne'e mak ita halo. Entaun, iha barak mós mak husi opozisaun sira halo tau fila fali ba área sira seluk, maibé ami haree katak, tuir ami bankada governu ne'e, ami haree barak liu mós sira hasai husi catering ida ba han ne'e, maibé hasai de'it, la realoka fila fali ba fatin seluk, i normalmente mós governu koloka osan ba catering ne'e mós la boot ida. Ita-boot sira hatene Parlamentu, ami kuaze la iha osan ba catering. Sira preokupa mós ne'e, maibé ha'u hanoin katak kuandu ita hasai, ita bele muda fali sira para labele fó impaktu ba tetun ne'e. Maibé hanesan hasai de'it, esplikasaun mós ladún klaru, tanba ne'e mak ami proposta hira ami vota kontra tiha. Agora, husi sektor agora, proposta tolu mak pasa ona, proposta ida husi gabinete Primeiru-Ministru nian 62 mil, proposta ida husi ba SECOM, ita-boot sira-nia Sekretáriu Estadu Komunikasaun ne'e kuaze 300 e tal ne'ebé mak ami vota ona, iha mós proposta ho osan 200 mil ne'ebé mak ita tau ba SEFOPE, ida-ne'e komesa proposta kuaze tolu haat ona mak pasa ona husi orsek. Ohin ita seidauk, ne'ebé ha'u hanoin ida prosesu hotu sei la'o, ita-boot sira akompaña, i proposta ne'ebé mak pasa mós seidauk aumenta tetu ida. Tetu sei mantein, seidauk fó tanba muda de'it husi parte ida ba fali parte ida, entaun, em geral, la fó impaktu ba tetu. Ha'u hanoin hanesan ne'e de'it, depois aban-bainrua to'o finál, ha'u bele update tan proposta seluk. Mais ou menus to'o ohin, husi proposta sira tolu maka pasa no seluk ne'e retira? Barak mós retira, barak mós la admite, la, não admitida. Ita-boot haree proposta sira ohin ha'u dehan 80 e tal ne'e, ne'e la'ós hotu kedas admitidu para lori mai diskute iha Parlamentu, maibé ha'u hanoin redús kuaze 50 e tal ida, não sei, kuaze 50 e tal to'o 60 hanesan ne'e mak ita lori mai, barak ne'e la admite, barak viola regras, barak muda sai de'it, ha'u hanoin ida-ne'e. Ne'ebé. Proposta barak ne'e mai husi bankada? Bankada rua, bankada opozisaun, no mós bankada governu, husi bankada governu nian, inklui bankada KHUNTO, ami halo proposta barak ne'e atu hasai husi 5 milhões. Só bankada opozisaun rua, ami seidauk haree proposta ida dehan atu husu para atu hasai husi 5 milhões ne'e, ami seidauk haree. Ai, se lubuk boot ida ne'e, depois mak ha'u hatete númeru loloos. Ha'u hanoin ita, iya, se proposta sira-ne'e barak mak retira, ha'u hanoin sei la to'o iha ne'ebá, se deputadu sira mak la ko'alia barak liu, entaun mós ha'u hanoin la fó, to'o karik la to'o data ida be segundu altera ne'e. Tanba primeiru ami halo tiha, segundu ne'e altera kuaze to'o 26, 27 mak foin remata, mas ha'u fiar katak sei la to'o ida ne'ebá. Husi proposta adisionál hamutuk 80 resin ne'e, to'o oras ne'e daudaun tolu maka konsege pasa iha diskusaun Orsamentu Jerál Estadu. Espera katak ho aumenta orsamentu adisionál ba instituisaun relevante, sei apoiu programa sira ne'ebé fó nia benefísiu ba povu nia moris di'ak, no mós apoiu prosesu dezenvolvimentu Timor-Leste. Agapito dos Santos, Joanico de Araújo, ba Tatoli. Akompaña notísia atuál no kredivel. Keta haluha like, subscribe no share website www.tatoli.tl, pájina Facebook ANTIL, no YouTube Tatoli IP.